Byenveni ankor enn fwa, sa fwa si pour nou bilten nouvel an Kreol. Annou konmans avek bann gran tit. Zabitan Bel Ombre i egzize ki sa lans vizavi legliz Sen Lik Bel Ombre i reste e ki zot kontinyen annan akse avek, menm apre ki apartman deliks i konstri lo sa propriyete obor sa lans. Laplipar bann defi ki SBC ti pe rankontre pandan bann premye mwan depi ki'n bouz lo sistenm televizyon nimerik, DTT aprezan rezoud. Dan en rankont ozordi, kominote St Louis i ganny sans donn zot lopinyon konsernan sitiasyon ledikasyon dan pei. E aletranze, siklonn Kenneth i detri plizyer lakaz ek vilaz Mozanbik. E Lepap Franswa i demann evakyasyon bann refizye Lalibi. Annou swiv nouvel an detay aprezan. Zabitan Bel Ombre i egzize ki promoter proze apartman deliks ki ekspekte konstri dan sa distrik i fer zot plan dan en fason ki sa pti lans vizavi legliz Sen Lik i areste, menm apre ki bann apartman in konstri. Sa bann zabitan in osi dir ki zot pa merit perdi akse avek sa lans. Konstriksyon apartman deliks dan distrik Bel Ombre i en proze plis ki 18 milyon dolar Ameriken. Reprezantan promoter sa proze in devwal plan e lezot lenformasyon avek zabitan Bel Ombre yer apremidi, rankont ki ti fer kot Sant Kominoter Bel Ombre. Lalwa i demande ki i annan konsiltasyon avek piblik pour okenn proze sa lanpler. Se isi lo sa propriyete ki vizavi legliz Sen Lik Bel Ombre ki apartman deliks i ekspekte konstri. I sipoze annan 30 a 40 lasanm enn fwa ki konstriksyon i konplete. Sa i en proze ki pou kout devloper 18.9 milyon dolar Ameriken e promoter i dir ki sa proze pou fourni lanplwa pour 43 dimoun parmi 32 Seselwa. Zabitan Bel Ombre in ganny plis detay lo sa proze pandan rankont konsiltativ yer. Se lakonpannyen lokal Turnkey Solutions ki reprezantan lokal lakonpannyen SBK Group ki promoter sa proze. SBK Group i lakonpannyen ki pour enn garson dirizan Emirat Arab Ini, Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Proze apartman deliks i ranplas proze lotel kat zetwal, 90 a 120 lasanm, ki ti pou konstri lo sa menm propriyete. Konsep ki ti ganny prezante avek zabitan Bel Ombre an 2014, proze ki zabitan Bel Ombre ti obzekte e fors promoter pour reviz zot proze. Yer in alor lokazyon pour zabitan Bel Ombre konnen ki revizyon ki'n ganny fer. Mon pe get sa plan la, i paret mwan sa lans pou perdi net, net, net. Ki mannyer, kote lans ou pe dir la? Kot park loto, swa ou pe dir lans, aktyel lans? Sa ki baliz ant Silwe, obor Silwe, pour al kot sa ros. Malgre nouvo konsep in ganny prezante, zabitan Bel Ombre in eksprim lafreyer ki si sa proze i ganny fer egzakteman parey lo sa plan ki promoter in montre zot, sa pti lans pou disparet. En manm Linyon Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan, ti parmi sa group dimoun ki ti eksprim zot konsern. OK? Ou plan ki mannyer i ete la, tousala i pe fer lo konblaz. Pou napa okenn lans. Lefet ki ti annan konfizyon, ti annan nesesite pour Msye Ramkalawan e osi reprezantan sa devloper, Msye Wilson Nancy, pour al lo teren pour plis diskisyon ek leklersisman. Pran referans ek sa ros, sa ros nou pe get li apepre la, parey ou ti pe dir, byen li. Wi, be i ganny an vale. Ebe, si nou ganny sa ros avek sa swimming pool. Si ou pe fer ou swimming pool, OK, en bout ou ros i kapab an deor. Me selman sa ki pou arive, se ki ou pou konble sa bout, ou pou bezwen fer sa rock armouring, sa under, i pou ale li ziska en bon distans, i pou depase sa ros li. Non, me nou pa anvi pou al laba, non. Nou pa anvi al laba, non. Wi, the plan puts it. La, i la. Apre, en pti git par devan la, apre. Me selman sa antye i ale. E ou pou priye ki en beach i vini. Diskisyon ti kontinyen ant Msye Nancy ek Msye Ramkalawan lo ki mannyer pou bouz delavan, tout an prezervan sa lans. Moun Bel Ombre li pe dir, ou propriyete i fini la, OK? Ou propriyete i fini la, servi sa bout la. Konmsi, si parey la, si mon met sa akse la, wi, wi, la, zot ariv lo sa lans la. Zot ariv lo sa lans la. Sa zot anvi kit li koumsa menm. Zot anvi. Savedir mon pa fer okenn sa bann rock armouring la ki nou pou fer. Mon bezwen fer, akoz i pou afekte sa. Sa rock armouring, ou kapab fer as part of protecting the property. Sa i ok. Me sa mon pe dir, ok, fer sa rock armouring ki ava enhance sa beach dan li menm li. Sa bout la, la antye, pa fer li. Fer ou poze. Yeah. Akoz la, ti annan en car park, selman si mon bezwen shift sa la, byen pran sa pous la, mon perdi car park. Well, ou kapab fer en lot sistenm car park, ou konnen. Lot konsern ki ti leve ti lo lenportans prezerv lekosistenm maren. Zabitan Bel Ombre in fer rekomandasyon ki plis letid dan sa domenn i ganny fer avan ki plan i finalize. Sa letid ki ou pe propoze, mwan prezan mon propoze ki sa letid i ganny fer avan, ki sa bann expert ki fer sa letid i fer en meeting ek nou isi la, ki nou kapab nou osi ganny eklersisman avek li. Sistenm blesaz ti en lot konsern ki ti leve pandan sa rankont. Proze ki pe fer, ki son sistenm desarz, parey bann toilet, tou sa kalite. Sa proze li menm, i sipoze ganny konekte avek desarz sewage treatment PUC. Ok? Wi. Me isi napa sistenm sewage. Non, i napa, i ariv, i ankor Beau Vallon, nou fer li desann, i ariv kot deryer, kot lekol. Nou fer li desann from kot lekol ziska isi. In osi annan form ki'n distribye kot zabitan i kapab met zot konsern an ekri, e manm piblik i annan ziska le 10 Me pour retourn avek form kot Minister Lanvironnman. Laplipar bann defi ki SBC ti pe rankontre pandan bann premye mwan depi ki in bouz lo sistenm televizyon nimerik, DTT, in aprezan rezoud. Responsab departman enzenyer, Hervé Jerry, e responsab marketing e corporate affairs, Cindy Woods, ti pe koz pandan en sesyon interaktiv lo Radio Sesel, kot manm piblik ti osi kapab partisipe e eksprim zot konsern. Zot dir ki laplipar problenm ki relye avek size resepsyon e son. Sa mwan Avril i fer 10 mwan depi ki SBC ti'n konmans transmet son bann progranm an nimerik olye enn analog, kot en telespektater ti pe servi zis en lantenn pour kapte sinyal televizyon. Pour kapab ganny sa nouvo servis nimerik ki koni konman Digital Terrestrial Television, DTT, dimoun ti bezwen annan en pti masin ki apel en set-top box avek SBC. Sa set-top box an prensip i donn en meyer kalite zimaz ki pli remarkab lo bann televizyon haute définition e osi son son i pli siperyer. Me pandan letan ki sa servis ti lanse, SBC ti pe rankontre serten defi. Dan en sesyon enteraktiv ki ti pas an direk lo Radio Sesel avek prezantater Carol Nicette pour met bann telespektater azour lo bann devlopman ki pe annan konsernan sa servis DTT, Msye Hervé Chéry, ki ansarz seksyon enzenyer kot SBC, i dir laplipar bann defi ki SBC ti pe rankontre in fini ganny rezoud. Tou nou stasyon pour le moman i pe marse. Depi Novanm, parey nou'n dir, ler nou network in stabilize. I zis annan pour zot, parey nou dir, regarde ki bor zot pe ganny, zot war stasyon premyerman, nou bann site, dapre zot rezyon kot zot reste. E point zot lantenn lo nou site pour regarde. E Msye Chéry, eklersi nou lo sa problenm son ki serten dimoun i dir zot rankontre, akoz i dir ki mete ou pe get en progranm, son i bon, en sel kou apre son i monte. Nou ti rankontre sa menm problenm inisyalman lo nou DTT service li menm, ler nou ti fek lanse. Me selman sa nou ti rezoud li. Me selman pour Cable and Wireless avek Intelvision. An se moman la, nou dan prosedir pour nou aste lekipman ki pou kapab koriz sa problenm ki nou annan avek nivo son lo kote sa de ki nou pe feed Cable and Wireless avek Airtel. Konsernan distribisyon set-top box, ziska prezan, depi Desanm 2017, SBC in distribye e vann plis ki 20 000 atraver pei. Pour bann ki napa oubyen bann ki oule aste en lot, responsab marketing e corporate affairs kot SBC, Cindy Woods, i dir sa pe touzour kontinyen kot zot sant koleksyon kot Kana Mall anvil. Piblik pe annan swa pour pran oubyen aste de kalite set-top box, enn ki apel Free to View, ki kout 1100 roupi, e lot Free to Air, ki pe vann 400 roupi. Remote control pour bann set-top box i osi an vant pour bann ki pe rod en ranplasman. Toulede set-top box i pe ganny servi, sa enn dezyenm i ti sirtou pour vann, e sa nou ti pe target en pe bann dimoun ki ti napa zot bil elektrisite, akoz zot lakour pa ti pour zot, e pour diferan rezon. Apre ti annan dan menm lakour osi kot en gran zanfan i ankor pe reste kot son paran, i annan son prop televizyon dan son lasanm, i anvi annan son set-up pour li. So, zot, nou'n target zot en pe atraver sa dezyenm bwat. Diferans ant sa de bwat se ki sa enn free to view, li ou ganny tou channel ki nou pe ofer, me selman an plis ki sa, si zanmen i ariv sitiasyon kot nou annan bann channel lo baz komersyal ki dimoun i kapab pey nou, par egzanp, pour gannyen, li pou permet ou gannyen. Sa dezyenm set-top box, li, i restrikte zis pour free to air channels. So, tou channels ki nou annan la pour le moman i free to air, savedir tou dimoun ki annan sa bwat i pou ganny sa bann channel. Me si demen i annan lezot channel peye, i pa pou gannyen. Pour bann dimoun ki ankor pe ganny problenm pour ganny sinyal, SBC touzour annan servis gratwit pour asiste zot. SBC pe osi konsey manm piblik ki'n kolekte zot set-top box, me ki pa ankor servi, pour zot enstal sa sistenm e teste li. Si i annan problenm, zot kapab kontakte SBC pour ganny lasistans, e si peryod garanti in ekspire, zot pa pou kapab ganny en lot set-top box pour nanryen. Parey ti'n anonse oparavan, SBC ankor pe touzour mentenir son servis analog ziska ki konfortab ki tou bann lakour ki anvi bouz lo sistenm televizyon nimerik in fini fer li. Kominote St Louis in ganny sans met zot pwennvi devan konsernan sitiasyon ledikasyon dan pei. Sa ti pandan en rankont ki Lasosyasyon pour Promouvwar Latrankilite ek Respe ti'n organize ozordi. Sa diskisyon ti pe deroul anba tenm Ledikasyon nou zanfan. Sa rankont anba tenm Ledikasyon nou zanfan i parmi plizyer rankont ki Lasosyasyon pour Promouvwar Latrankilite ek Respe i organize tou le lannen pour ki kominote i kapab ganny plis lenformasyon, anmenmtan angaz li plis dan bann devlopman ki pe arive dan pei. Tyermenn sa lasosyasyon, Donald Ernesta, i dir ki zot in santi size ledikasyon i pertinan, sirtou avek bann rezilta legzanmen ki'n sorti dernyerman. In dir ki kominote i sipoze zwe en gran rol pour garanti lavenir e byennet fitir zenerasyon. Se kominote ki prodwir, se kominote ki fer grandi, se kominote ki fer alafen tou kominote ansanm, i fer en pei al kot i devret ale. San kominote, nou pa kapab al okenn par e nou pa pou reisi ditou. Lavenir nou bann zanfan dan lekol. Se sa ki mon krwar i tre enportan kot en kominote, e mon santi tou kominote i konserne avek sa. Okenn dimoun pa devret asize, krwaz lanmen pour dir i pa nou konsern, i konsern nou tou. Prezan pour ekout bann pwen konsern ti reprezantan Minister Ledikasyon, Jean Alcindor. La, bann ki ti prezan ti ganny sans met zot pwen konsern devan. E bann pti pti marmay, kekfwa trwazyenm, dezyenm, ki very unruly, very malelve dan laklas. Teachers, ler sa piti i fer malelve, either i met li deor or i apel son paran, i fer sa pti piti reste 3 zour, 2 zour se li, ki an menm moman i pe mank en kantite. Sa bann zanfan, zot, they are not totally useless, zot. I pa vedir ki zot useless ouswa zot deor, i annan marmay ki pa neseserman osi malelve, ki msye bezwen met zot deor. Me selman, zot pa neseserman annan sa konsantrasyon pour zot entegre dan laklas akademik. Zanfan nou devret konmans elve li konman i ne. Oke? Konbyen paran, ler i sorti travay, nou tou nou fatige. I demann son zanfan, ki ou'n fer ozordi lekol, mon boy? Ou miss, konman i sava? Ou'n ganny homework? Sanmenm ou war lekol prive pe anmenn pli bon rezilta. Annou get teachers osi tou. Nou annan en bon pe head teacher ki ti pe fer bon louvraz head teacher dan lekol, tir zot dan lekol, met zot asize dan en biro Minister Ledikasyon, devan en computer, ki zot fer, mon pa konnen. Mon'n koz en kantite teachers. Teachers i dir zot pas bokou letan pe dispit ek zanfan, kontrol, sey kontrol zanfan, ki zot fer teaching. I posib en minorite zanfan pe anpes lezot aprann. Enn bann size pertinan ki ti monte ti lo progranm ledikasyon teknik e formasyon vokasyonnel, TVET. La in annan ki'n agree avek sa progranm e menm dir ki i sipoze konmans pli boner. Carpentry, sewing, art, agriculture dan lekol primer. Lontan ti konmans craft, nou ti sa craft. Depi dan trwazyenm, dan sa ki nou dir P3 konmela la. E zanfan i konmans aprann non zouti, par egzanp. e i deside demen ki i pou fer. Ok? Epi, eski nou pa pe konplimant sa ki SIT pe fer? Lannen pase, i ti dir pour dir dan kot seksyon mason, ti annan zis en etidyan dan dezyenm lannen. Eski nou pa pe vir an ron? Nou pe tourn an ron? E oli enstrikter pour met dan sa lekol? La kot SIT nou napa enstrikter. Nou bezwen fer vin etranze. Parey ou pran en marmay ki sorti SIT, be ou pe anmenn li en landrwa kot i annan etranze, etranze ki pe travay, Angle, ouswa i annan Endyen. Be sa marmay i zis asize, i get sa etranze kot pe travay. I napa sa kominikasyon, i pa byen. Ler sa marmay i sorti, i vini, zot napa en zouti. Nou provide zouti. Nou bezwen donn zot en marto, en nivo, whatever, pour zot konmans avek. Zis zot pou vini, parey ou pe dir, zis gete, en boug pe travay, li i asize, i gete. Ti osi annan reprezantan lasosyasyon bann anplwayer prezan, e pour kontinyen lo menm laliny avek progranm TVET, li in fer sorti ki disiplin e motivasyon i de problenm ki bann anplwayer i rankontre letan bann etidyan i vin zot formasyon. In dir ki Minister Ledikasyon i devret swiv travay sa bann etidyan ki souvandfwa i pa leka. Bann pwen ki'n ganny diskit lo la pou ganny met devan lotorite konsernen pour konsidere letan zot pran bann desizyon enportan. Antretan, sa lasosyasyon pe pouse pour ki zot kapab ganny en diskisyon ofisyel avek sa minister konsernen. E parey nou ti'n anonse, nou pou al regard en kou La Digue, lekol La Digue, i onor Madanm Fernande Ladouce a lokazyon Lasemenn Leritaz. Sa ti osi lokazyon pour sa lekol reviv zot klib Leritaz. Ler nou koz La Digue, nou pe koz en zil avek en labote natirel inik, en listwar e en leritaz kiltirel tre ris. Ladans Madilo e Moutia i zis de parmi plizyer ki diferansye zot avek lezot zil. Enn bann aktivite ki Fondasyon Leritaz Sesel ti organize pandan Lasemenn Leritaz ti relans klib Leritaz kot lekol La Digue. Sa ti ganny fer pandan en lasanble spesyal kot sa lekol dan prezans travayer Fondasyon Leritaz Sesel, e la sef egzekitif sa fondasyon, Benjamin Rose, ti ankouraz bann staff e etidyan sa lekol pour zwenn sa klib. Lobzektif klib Leritaz dan bann lekol se pour montre direksyon dan reformasyon patrimwann kiltirel Sesel atraver partenarya avek bann endividi e lorganizasyon dan promosyon bann byen kiltirel pei. Parmi bann aktivite, ti annan en legzibisyon e en prezantasyon serten lobze ou akseswar ki nou granparan ti servi kot lakour, parey kokosye, pot sanme maye, karo, marmit lafont, fannal, parmi plizyer lezot. Ansyen zelev sa lekol ki ti deza manm sa klib, ki ozordi in vin ansenyan dan sa menm lenstitisyon, ti donn zot temwannyaz e langazman pour kontinyen siport sa klib. Bann aktivite ki nou pratike, i kolekte lenformasyon avek bann zanset Digwaz, kot, par egzanp, kot vye simityer Linyon La Digue, e bann lenformasyon lo nou zil. Nou pe relev sa klib akoz atraver bokou leksperyans ki mon'n pas ladan, nou'n menm al vizit aletranze, ki mon krwar bokou zanfan ti ava kontan pour zot al aprann nou kiltir bann lezot pei, e osi menm pour al fer en pti entervyou avek bann ansyen dimoun lo La Digue. Manm sa klib Leritaz i dir ki zot pe mazin organiz plizyer aktivite pour fer bann etidyan konn plis zot zil. Pour ekspekte bann marmay pour aprann bokou keksoz, parey ki mannyer dimoun ti fer, aprann bon valer ki dimoun La Digue ti fer. Apre, i bezwen pour fer sa keksoz ki in aprann apepre ki dimoun in fer lontan. Envite doner sa zour ti Madanm Fernande Ladouce, en personnaz ki partisip souvan dan bann aktivite kiltirel lo La Digue avek son triyang. Zisteman, en sanson ki son parol pe koz lo leritaz La Digue, i fer referans avek Anse Source d'Argent, bisiklet, saret, kalou, Grand Anse, maryaz touris, e Fernande avek son triyang i osi dan sa konpozisyon, e sa madanm ti ganny sans partisip ansanm avek sa group marmay La Digue. Parey nou ti'n anonse pli boner, en lot reportaz nasyonal. Maryaz i souvandfwa en desizyon ki bokou i pran letan pour reflesir lo la. Me Bondye i oule ki son zanfan i viv dan fidelite maryaz. Se Per Brian Volcere ki ti dir sa dan son refleksyon pour selebrasyon 50yenm laniverser maryaz Msye Frank ek Thérèse Pouponneau. Pour Madanm ek Msye Pouponneau, lavi maryaz i pa'n enn ki'n fasil, me i pa'n enn ki'n enposib osi. 50 an ki zot in dir, malgre defi, in annan bokou moman lazwa. Msye Frank Pouponneau e Madanm Marie-Thérèse Pouponneau, de zabitan L'Union, ti marye 50 an pase, le 19 Avril 1969. Dan en seremoni kot restoran Chili Bar, zot ti zwenn pour renouvle zot ve ki zot ti fer 50 an pase, dan prezans zot fanmir e zanmi. Dan son refleksyon pour sa lokazyon spesyal ki pa bokou dimoun i selebre, Per Brian Volcere ti dir ki i pa enposib pour viv en lavi fidel dan maryaz, letan en koup i met Bondye premye. Reste avek Senyer. En lektik mon lir Sen Lik ki dir koumsa, si to abide avek Senyer, everything will go according to plan. Amen. Me si nou detase, en lipye isi, en lipye laba, ki arive? Pa pou marse. Annefe, pour de semenn apre, nou pa fer split. Bon, si en kou madanm, nou dispit en kou, nou pa parfe nou. Nou pti dezakor, mon fer sir, laba lavi isi mon, before the sun set, mon rezoud mon problenm, amen. Msye Pouponneau, ki ti en zofisye lapolis par profesyon, ek Madanm Pouponneau, en koudriyez, i annan de fiy, e zot premye fiy li osi pe al ganny 50 an. Zot in dir ki sa 50 an pa'n fasil, me zot in plito pran keksoz en zour alafwa. Nou la, dispit annan ler arete, apre nou byen nou fase, koumsa, ale vini, akoz en pti diskisyon i annan dan maryaz. Ou pa kapab zis lavi antye ou pe kontan, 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 i annan en pti dezakor. E la apre nou oke toultan. Nou pa'n zanmen pa kanmarad konmsi, war. Mon'n fer de zanfan, de fiy. Mon napa garson, garson, mon annan bann pti zanfan. Wi. E ou, msye? Be, wi menm, be, mon'n fer de zanfan, de gro bak Nadine. Mon annan de fiy. Mon dir mersi. Zot in ed mwan pour mon ariv la ozordi, dan landrwa. Si pa ti zot, pa ti pou ariv dan landrwa. Zanfan Msye ek Madanm Pouponneau, Roma ek Nadine, in dir ki zot osi swete ki en zour zot ava selebre 50 an laniverser maryaz parey zot paran. Nou santi nou tre zwaye akoz, malgre bann defi, problenm lasante, bann ups and downs dan zot dan maryaz, me selman zot in en gran legzanp. Byen, ozordi nou kontan akoz zot pe deservi konman en gran legzanp pour lasosyete, pour nou menm nou, ki nou osi nou'n swiv dan sa lepa. Nou byen, anyway, nou pa kapab eksprim nou lemosyon, nou vreman kontan. E an grandisan, eski zot ti ekspekte zot paran pour tenir tou sa letan dan maryaz? Mwan, mon krwar annan zot ti a kite, mwan, i annan bann defi lavi. Selman anyway, zot in en bon legzanp pour nou, nou toulede nou'n marye. Osi, mon pa konnen, ek lagras Bondye, mon pa konnen si 50 an mon pou ankor lo later. Selman nou pe swiv legzanp. Msye ek Madanm Pouponneau in dir ki maryaz i en komitman ant Bondye ek sa koup. Alor, i enportan pour fer zot prop desizyon e pa les lezot dimoun enfliyans zot. Si ou ekout konsey dimoun, fini ou ale, demen ou pase, fini. Nou osi parey, nou ekout konsey. Enn ler ti annan en pti soz tou, separasyon tou, me nou fer sek. In zour, nou dir, be ale, non, al kot ou manman. Dan 2 mwan, 3 mwan, wi. E wi. Pour bann koup ki fek marye oubyen pe swete marye, Msye Frank e Madanm Thérèse Pouponneau in dir ki menm si lavi maryaz pa fasil, i pa enposib pour sirmont defi e reste fidel. Zot in dir ki lavi maryaz i demann bokou pasyans, en leker pardonnen, e pli o ki tou, lafwa dan Bondye. Vwala, se avek osi sa reportaz ki nou ariv alafen nou bilten. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Zabitan Bel Ombre i egzize ki sa lans vizavi legliz St Luke Bel Ombre i reste e ki zot kontinyen annan akse avek, menm apre ki de apartman deluxe i konstri lo sa propriyete obor sa lans. Laplipar bann defi ki SBC ti pe rankontre pandan bann premye mwan depi ki'n bouz lo sistenm televizyon nimerik DTT in aprezan rezoud. Dan en rankont ozordi, kominote St Louis i ganny sans donn zot lopinyon konsernan sitiasyon ledikasyon dan pei. E aletranze, siklonn Kenneth i detri plizyer lakaz ek vilaz Mozanbik. E Lepap François i demann evakyasyon bann refizye Lalibi. Mersi pour ki'n swiv sa enn bilten. Pa manke pour zwenn nou ankor demen pour lezot bilten an kreol, franse e angle. Ziska laprosenn fwa.